Yemwe, ibya hano nabyo, ariko abana bose baragenda nkabura n'uwumpa amazi. Yemwe, je naragowe yewe. Urinde? Ndi umuhungu wawe. Nta rufunguruzo ufise, ntaho kugura ukinjira. Nutagomba kwinjira nugume ngaho, nuhere ngaho hanze. Karibu karibu. Murakoze. Amakuru yanyu? Sawa. Karibu. Murakoze. Ndabona ino munsi mutuzaniye abashitsi. Oh mama, uyu ni Tereza. No, karibu utere, nimwicare, karibu nimwicare. Asante. Mwicare. Aha ariko ndidoga ntabana bose baragenda nkabura n'uwo ntuma amazi. None murashaka ico kunywa ndabahereza? Duha amazi. Amazi. Okay, inka ndabazeneye. Oh, karibu rero, aha niho muhira, niho tuba. Murakoze. Ngaha karibu. Asante. Ndabona ino munsi muje muri babiri. Uwo nawe ninde yoba ari umukajana unzaniye? Umbe rero mama, none we ntavyutse. Maybe. Eh? Ewe mana yanje. Jack aranzaniye umukajana. Ewe Jack wanje. Ndakubwira gatere. Aha Jack umubona kuno. Sinari nzi ko yoba ari umugabo yonzanira umukajana. Uyu Jack mbona yari yaranzingamiye ko akiri mutoyi. Yari yaragwaye ingwara yo guharisha, aranyonyoka, ubwo buguru bwari bwaranyunyutse amenga na kanyamani. Yarasigaye kubwo rutwe, niho ubona n'ibyo bisheteta bimwe. Jesus Christ, mom, just stop. Reka, nta bya Yesu, aragarutse. Reka ndamubwira ave ngaha yabimenye. Aho ubona gatere ubu Jack, emwe, iyo ntahabona umupfumu ari aho yitwa Bapfumukeko ngo ampereze umuti w'umuravumba wo kumwina, ubu ubona aba yarapfuye. Abavyeyi b'Abarundi kwa kweri. Reka twitahire. Utahuje ni ngaha kwanza ari ntiwanyu. Urakoze kuntera inkuru ya kahise kiwe. Emwe, nuko mukobwa, nuko byagenze. Okay, bye. Mugende impore.